histoires rapportées d'ici, de là, de là-bas. Des histoires de l'air, de l'eau, du feu, de la terre. Des histoires de l'air, de l'eau et même de l'au-delà. Des histoires de l'eau de là-haut, de l'eau de pluie, et de l'eau d'en bas, de l'eau du lac. De l'eau où la lune luit, ou le haut de la lune luit, dans l'eau du lac. Il était une fois un arbre qui rêvait d'abriter le plus d'animaux possible. Une fois qu'il était arrivé à ses fins, ses branches s'élevaient. À côté de l'arbre, un casote, un lac, un homme, une femme. Le petit homme empêche la femme fleur de devenir papillon, afin qu'elle relève sa corolle flamboyante pour embellir la terre, plutôt qu'elle ne déploie ses ailes pour aller tutoyer les étoiles. De cette union, 2 enfants naissent, Rodolphe et Cisco. Un soir, le petit homme change ses habitudes et s'en va en barque sur les eaux sombres du lac. Après quelques coups de rame derrière une touffe de jonc, il découvre, émerveillé, juste posé sur l'eau, une galette d'argent scintillante. Il jette alors son filet pour la capturer, encore et encore, sans s'y parvenir. Il ne fait que la troubler. Vaillant, le pêcheur de lune se remet à l'œuvre, soir après soir. La galette change parfois d'aspect, perdant des morceaux plus ou moins grands, frémissantes, ondulantes les jours de vent. Et même quelquefois, elle ne se trouve pas au rendez-vous. 5 années durant, il perd son temps, ne vivant plus que pour son obsession qui l'isole et le rend plus triste chaque jour. Au bout de la 5e année, il rend les armes, descend de son frêle esquif et se couche sur la colline, près de son arbre dans l'herbe fraîche, les yeux perdus dans le ciel, exténués par tant d'efforts vains. Il se sent bien pour la première fois, en paix de s'être éloigné de ce rêve capricieux et glacé. Mais quelle n'est pas sa surprise lorsqu'il voit apparaître derrière un voile de nuages la majestueuse lune, 1000 fois plus resplendissante, envoûtante, réelle. Elle enveloppe le petit pêcheur d'une chaleureuse et douce lumière qui s'infiltre par chaque pore de sa peau jusqu'au plus profond de son cœur à jamais épris. S'il avait osé lever les yeux, il aurait remarqué, à n'en pas douter, le bel astre dans les cieux et aurait compris qu'il s'acharnait sur un reflet chimérique. La lune parle. Si tu me regardes, quand je me vois, nos regards se croisent. Et s'ils se touchent, tu me troubles. Je me dissipe et disparais. Attention, petit homme, de ne pas te noyer. Le pêcheur de lune s'en va chercher sa femme, une belle et jeune femme, pareille à tant d'autres, et dont le nombre des années n'a pas encore rendu sage. Il veut lui montrer sa trouvaille, le bel astre lumineux. Mais peut-être n'aurait-il pas dû, car aussitôt vue, elle ne rêva plus que pour son dû. Insensé et censé l'être, qu'un homme amoureux fasse cette ascension, lui descende l'essence même des sentiments les plus forts, que l'on lui décroche la lune. Son bel amour, de cette mission tout investie, s'enquit de lui apporter ce qu'elle désirait. S'assoit sur la colline, près de son arbre, respire calmement et médite. Comment peut-il décrocher la lune? Il lui faudrait des ailes. Oh oui, de belles ailes, répondit une voix.
parle? C'est moi. Qui, moi? Olivier. Je ne vois pas d'Olivier ici. Sinon, là, Eh bien, je suis l'Olivier. là, tes arbres parlent. Bien sûr que les arbres parlent. Comme toute chose en ce monde, je communique. Et ce soir, tu es réceptif. Tu m'as entendu quand je t'ai demandé d'arrêter de regarder le reflet et de regarder le ciel. Mais il t'en a fallu du temps pour m'entendre. Tous les soirs, je te le disais. En vain. Et ce soir, tu t'es calmé. Et tu es prêt à accueillir le message que j'ai à te donner. Si tu veux qu'il te pousse des ailes, si tu veux créer l'impossible, il faut que tu regardes la nature et tu verras que tout est possible et qu'il faut du temps et de l'énergie. Par contre, fais attention aux astres. Ils suivent des cycles précis et des orbites choisies. Si tu t'en approches sans avoir tout bien compris, gare aux astres, gare au désastre, gare à l'amour, gare au toujours. Le pêcheur se met à observer le paysage, les éléments, la montagne, la terre, les étoiles, le feu, les nuages, le lac, l'eau, les parfums, le vent, l'air. L'air et l'eau, la terre, le feu. Tous les éléments le poussent à regarder une chenille. Cette chenille vient de sortir de son œuf. Elle mange durant une semaine une énorme feuille qui fait 20 fois sa taille. Une feuille chargée en chlorophylle et en énergie solaire. Après ce grand festin, elle descend le long de la tige, se lavant grâce aux perles de rosée prises au piège dans le duvet. Elle pose ses 6 pattes à terre, ainsi que son gros ventre, et elle marche. Se croyant enfin libre et forte, elle accélère le pas et se met à courir. Plus rien ne peut l'arrêter. Dans cette course effrénée, elle est heureuse. Quand elle est stoppée net par le vide, au bord d'un précipice. Son ventre se noue et elle retourne dans les bras de sa plante mère. Les fourmis, qui n'ont pas peur et savent dompter la pesanteur, rient de l'avoir tant apurée. La chenille, blessée dans son plante à soie, se recroqueville et dans sa coquille s'enferme. Au fur et à mesure du temps qui passe, des semaines et des mois qui s'écoulent, elle se construit un cocon de coton beaucoup plus douillet. Elle se met à rêver d'ailes colorées pour être bien parée et pouvoir un jour décoller. Et lorsqu'elle est prête et bien en soi, le cocon explose. Et petit à petit, elle sort et s'envole. Il a fallu 1 an au pêcheur pour observer la chenille former ses ailes. Et il en a fallu 2 pour former les siennes. Et après bien des efforts, il obtient enfin l'astre convoité, privant ainsi le monde de sa lumière et de sa beauté. La lune, partant de splendeur, prend toute la place dans la vie de la jeune femme. Obsédée, elle en devient la gardienne et ne veut plus la remettre à sa place. Il y eut de nombreuses nuits froides, tristes et noires. La jeune femme veille tant et si bien sur la lune qu'elle se fane. Perd sa jeunesse et sa beauté, son dos se courbe sous ce fardeau céleste. La lune devient sa malédiction, son cœur devient pierre et un soir, elle disparaît dans un cratère. Le pêcheur remet l'astre à sa place, avec l'aide de ses 2 enfants, grands à présent. Il leur enseigne ce qu'il a appris, comment s'envoler, comment écouter la nature. Il n'oublie pas de les mettre en garde. Gare à l'amour, gare au toujours, gare aux astres, gare au désastre. Les 2 frères apprennent beaucoup sur la nature et ses secrets, grâce à l'arbre. Ils deviennent même guérisseurs et préparent de nombreux remèdes pour les gens des villes malades. Des remèdes à base d'herbes folles et de folle avoine, de poussière de terre et de lune, d'eau de lac et d'eau de pluie,
de perles de rosée, de perles nacrées, de larmes perlantes, de larmes d'amour et de larmes de lune tombées dans l'eau du lac scintillant. La lune pleure, dit Rodolphe à son frère. Je sais, répond Cisco. Crois-tu que ce soit notre mère? Je ne sais pas. Je veux la consoler. Oh non, n'y va pas. Tu risquerais de provoquer de grands dégâts. Souviens-toi la mésaventure de papa. Et maman repose à présent dans un cratère de lune. N'oublie pas, gare aux astres, gare à l'amour, gare au désastre, gare au toujours. Je sais, mais il faut bien que je la fasse rire. Je ne supporte plus de la voir si triste. Je te promets d'être prudent. Et de là-haut, je pourrai veiller sur toi, comme notre mère veille sur nous. Ne pars pas, tu ne reviendras peut-être pas. Peut-être pas, mais ne t'en fais pas. Je prendrai soin de moi, dans mon cocon de soie. Au revoir mon frère, je t'aime. Au revoir mon frère, je t'aime. Un papillon s'envole, virevolte et se pose sur la lune. Une bouche en croissant de lune apparaît sur le visage ridé de cette mère exilée. Le clown jongleur d'étoiles. Une belle et jeune maman, pareille à tant d'autres, et dont le nombre des années commence à rendre sage. La bouche en bouton de rose et le regard penseur
marche avec son enfant, main dans la main. Ils se baladent en pleine nuit, en pleine nature, un soir de pleine lune. Ils respirent le parfum du thym et l'air frais de la nuit leur caresse la nuque. Ils sont bien. Quand soudain, ils aperçoivent une forme grossissante sur la lune. Est-ce un champignon? Un énorme ballon? Une montgolfière? Non! C'est un clown avec un énorme nez rouge, un clown à cheval sur la lune. Il bondit et atterrit sur un nuage. Il sort de ses grandes poches magiques une boule de feu, une deuxième, une troisième, une quatrième, bref, une ribambelle d'étoiles. Les voici en face du clown jongleur d'étoiles, maître de la nuit et de l'imaginaire, laissant chaque soir au sommet de la lune, éclairant le ciel de ses étoiles magiques. Et voici qu'il fait son spectacle, comme chaque soir dans ces lieux reculés des yeux indiscrets, au pays des rêves et de l'illusion. Il jongle d'une main avec 1000 étoiles, puis même avec les pieds et les coudes, oh, et les oreilles. Waouh! Quand tout à coup, le grand bouquet final, l'apothéose, ses pieds se prennent dans son costume trop grand, il s'étale de tout son long sur le nuage, dispersant ainsi les étoiles dans le ciel. Et là, le petit garçon crie « Bravo! Bravo le clown, bravo !» Et là, une chose étrange se passe. Le clown, maître de la nuit, du pays des rêves et de l'illusion, fusionne avec la réalité et aperçoit la maman au bouton de rose. Il s'approche, tout étonné, et veut lui toucher du bout du doigt le bout du nez. Et là, il vient une idée à la maman. Si elle accroche avec son fil d'or et qu'elle le garde attaché tel un ballon, ce clown merveilleux, elle et son fils seraient les plus heureux. Et au moment où elle lance son lasso d'or, elle hésite. Ne doit-elle pas laisser ce clown libre? Ne doit-il pas faire son spectacle comme chaque soir pour distribuer les étoiles dans le ciel? Alors, elle ouvre sa main et salue le clown. Il la salue à son tour et fait teinter le grelot de son chapeau. Il se dirige vers la pleine lune et disparaît comme il est apparu. À cheval sur la lune, une montgolfière, un énorme ballon, un champignon, une forme, une lune. Il a disparu. La jeune maman, la bouche en bouton de rose, ne peut oublier ce qu'elle a vu et ce qu'elle a ressenti. La jeune maman, la bouche en bouton de rose, ne peut oublier ce qu'elle a vu et ce qu'elle a ressenti. En effet, elle s'est vue dans les yeux du clown, ses yeux remplis d'étoiles, et jure d'en avoir vu une, juste pour elle, une qui lui ressemble. Depuis ce soir-là, elle voit de la magie et des nez rouges partout, et rend son fils heureux grâce à tous ces tours qu'elle apprend. Elle danse et joue avec les éléments de la nature, la magie du rire des enfants, du bonheur. Elle a un clown dans la tête qu'elle ne peut plus faire repartir. Elle le sait très bien, la chance qu'elle a eue lorsque le clown lui a touché du bout du doigt le bout du nez pour la révéler et lui révéler ses secrets, les secrets de la lune, du cœur, des cercles et des fleurs rouges, du rire et du bonheur. Mais elle n'a pas compris que la lumière qu'elle a vue dans les yeux du clown, c'était elle, et non pas l'amour qu'il a pour elle. Et dans l'attente qu'il revienne lui toucher le bout du nez, pour ressentir encore une fois ce bonheur jamais égalé, son cœur grossit et rougit, tel un énorme nez rouge, et il se fige face à la vie. Il durcit et devient pierre. Cœur de pierre, cœur en feu, si je m'envole dans les cieux, retrouverai-je mon étoile dans ses yeux? Si je m'accroche à la voûte céleste et que mon cœur de pierre flamboie telle une boule de feu, peut-être une nuit finirai-je dans la poche magique du clown, et lorsqu'il y plongera ses mains, je ferai partie du spectacle. Pour sûr, une étoile aussi amoureuse que moi, il n'en a pas. Un cœur illuminé s'envole. D'en haut, une nouvelle étoile brille dans le ciel. Le clown,
comme chaque soir, fait son spectacle. Tout à côté, elle peut l'observer, mais plus jamais devant elle il ne s'est arrêté. Elle a beau briller, flamboyer, exploser, user de tout son oxygène, rien n'y fit. Plus jamais il ne la vit. Alors, avec la tristesse et la solitude, elle se regarde dans le lac et les larmes coulent. Mouiller la mèche et la flamme en son cœur s'éteint petit à petit. Père de terre, sans se perdre dans les cieux, le ciel se reflète dans le lac et le ciel qui se froisse, se déchire à l'avancée de la barque du pêcheur. D'en bas, le fils du pêcheur, Cisco, vit auprès de l'arbre qui ronronne, sous la lune et sous la seule étoile qui brille dans le ciel. Cela fait bien des soirs qu'il regarde cette nouvelle étoile, solitaire près de la lune, qui ne rentre pas dans les poches de son frère Neptune. Il s'en va sur sa barque voir le reflet de ce bel astre. Il le regarde scintiller, briller. Ses couleurs d'or et d'argent l'envoûtent. Quel beau reflet, quel bel astre. Un soir, il avait pleuré. Il a même entendu crier. Intrigué, il ne peut s'empêcher de vouloir l'aider. Que t'arrive-t-il, belle étoile? J'ai besoin d'oxygène. Les étoiles ont-elles réellement besoin d'oxygène? Mais dis-moi, d'où viens-tu? Je viens de la Terre, et je me suis perdue dans le chaos de l'univers pour l'illusion d'un amour. J'ai besoin d'oxygène pour raviver la flamme qui se meurt en mon cœur. Car si je m'éteins, personne ne pourra me regarder, et je disparaîtrai à tout jamais. Car aux astres, car aux désastres, car à l'amour, car au toujours. Si je m'envole, je peux te décrocher et ensuite te déposer sur terre. Tu auras tout l'oxygène nécessaire. Non, surtout pas. Je brûlerai tout sur mon passage et j'abîmerai ma terre même d'un énorme cratère. J'ai besoin que l'ordre du chaos se rétablisse, que les cycles se recyclent et que les satellites retrouvent leur orbite. Et surtout, que l'on m'envoie de l'oxygène pour que l'on puisse me regarder. L'étoile s'emporte. Le fils du pêcheur se fait pêcheur d'étoiles et veut à tout prix aider l'astre dans les cieux. Mais il ne sait pas comment la sauver sans s'envoler. Alors, il regarde le reflet et se laisse ensorceler, absorber, envoûter. Et tel un automate, il prend son âme, son cœur, seul sur sa barque. Il respire l'air pur et se perd dans ses pensées, se confond avec le reflet. Quand il entend, soufflé par le vent, une douce voix redonnée, un air lointain et étrange. Au milieu de l'eau calme, le silence absolu. Une brise emmène le son d'une vague. Au loin, une jolie note résonne et s'en va. Et qui revient et qui s'éloigne petit à petit, replongeant le décor dans un calme parfait. Les étoiles scintillent, les reflets réfléchissent et brillent. Une note sonne, une autre teinte, et puis clac, une onde sur l'eau grossit. Si je me regarde et que tu me vois, nos regards se croisent, et s'ils se touchent, tu me troubles. Tu te mouilles, je me dissipe et disparais. Le pêcheur caresse le reflet avec son hameçon, et croit qu'il peut se reposer. Puis il tombe, boit la tasse et détruit la réflexion de sa belle étoile. Il se laisse emporter par les eaux troubles à la recherche du mirage. Mais dans un lac, il n'y a ni poisson clou ni poisson lune,
efforts à remonter et jure qu'on ne les reprendra plus jamais. Le pêcheur ne pêchera plus. Il grimpe sur sa colline, s'enferme dans son abri, sous la lune et sous l'étoile d'araignée. Mais le pêcheur d'étoiles ne laisse pas l'étoile tomber, ni dans l'oubli, ni dans le vide. Et de temps en temps, en cachette, dans son lit, lorsqu'il ferme les yeux, il observe l'étoile dans ses yeux, dans son songe, les pieds sur terre et la tête dans les étoiles. Et quand il s'envole, que son esprit sort de son lit, il la voit et l'embellit, lui donne la lumière et la force dont elle a besoin pour exister. Il avait bien raison de se poser la question si les étoiles ont réellement besoin d'oxygène. L'étoile a besoin que quelqu'un, quelque part, songe à elle. Comme ça, elle n'est plus seule et peut rêver en toute sécurité, sans tomber. Une étoile a besoin de rêver pour rester au perché et s'éclairer. Merci, merci vos pêcheurs. Quand mon sang et mon cœur se glacent, que j'ai peur là-haut, je pense très fort à tes yeux fermés qui me regardent, puis qui me voient, à la lumière, à ton songe, à la lumière de tes yeux qui m'éclairent et m'enrichissent, m'embellissent. Si tu me regardes, quand je me vois, nos regards se croisent, et s'ils se touchent, tu me troubles. Je me dissipe et disparais. Attention, petit homme, de ne pas te noyer. Si tu me vois, quand je me vois, le regard s'éclaire. Tu me réchauffes et je m'enflamme. Je te consume et tu m'emportes. Si tu me vois, quand je te vois, le regard se confondent. Mais que veux-tu confondre sans graine féconde? Même le meilleur des jardiniers ne pourrait rien en tirer. Merci. Merci pour ta générosité de ne pas m'avoir laissé tomber dans l'obscurité. Le temps passe, les saisons aussi. Les cycles se recyclent, les satellites retrouvent leur orbite, le chaos de l'univers s'apaise. L'étoile mûrit, et la graine en son cœur est enfin prête. Et comme elle est prête, et bien en soi, l'étoile file. L'étoile filante file droit. L'étoile filante file droit sur terre avec l'espoir et la certitude de se planter, répondant ainsi aux souhaits d'un petit jardinier. Il joint ses mains, il dépose la graine et un peu de terre, arrose chaque matin patiemment, éveille chaque nuit patiemment, pour un jour voir enfin apparaître le bouton de rose éclore au creux de ses mains. Petit jardinier, prends-en soin. Maintenant qu'elle est là, elle a besoin de toi. Sans son songe plonge et sombre. Tout près de son âme, son cœur s'envole. Vite. Il attache son cœur à son âme à son cœur et la sauve ainsi de sa chute. Chut. Le silence, la paix, l'amour, le vrai. Et la femme, dans son cycle, végète, germe, bourgeonne, fleurit, s'envole, s'enflamme, se consume, se confond, s'engraine. Végète, germe, bourgeonne, fleurit, s'envole. C'est fini, vous pouvez applaudir. Donc, voilà, c'était la première fois en public.